Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, sadatinal kurama wa ulama'inal a'izza, para alim ulama, para masyayikh, para tokoh, para ghuru, wa nakhussu bidzikri Ketua Yayasan Al-Ma'rifah Indonesia, Kiai Haji Ahmad. Semoga selalu oleh perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè molja Bapak Kepala Desa Kedungan, dari dinas, kepala dinas, pengawas yayasan, serta hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto manabi undanganna panèka diklat, diklat fikih kewanitaan. Dhâddhi, pendidikan dan pelatihan, tapè panèka manabi suasanana panèka suasana pengajian umum. Undanganna panèka kajian fikih. Mesthèna panèka dhân kaulâ ngèbâ proyektor langsung, tapè kaulâ ternyata atanya, panèka ternyata fikih kewanitaan masih dasar. Dhâddhi ta' osa ghun mangkèn, ghun prangsang-prangsang ngabâlâ'â sekilas tentang fikih wanita. Hadirin wal hadirat, bânnya'an hadirat lagi karena memang fikih wanita. Dhân kaulâ dhâng la ke daerah-daerah, karena minimal panèka setiap bulan kaulâ alèng-lèng kaangghuy mengadakan kajian dan diklat pendidikan dan pelatihan fikih wanita. Panèka kaulâ kadhâng bâdâ sè atanya, "Dhân kaulâ ka'dinto ghi' ajhârâ ghi, Kèyaè?" Karena muslimatan sè bânnya', dhân kaulâ ampon seppo, ampon ta' haid polè. Ghi' bhuto ajhâr kaulâ, Kèyaè. Èngghi ta' napa tadâ' jhubâ'ân orèng ajhâr dhân kaulâ. Panjhennengngan seppo tapè tauhid. Dhân kaulâ ajhâr, padahal kaulâ ta' pernah haid sakalè. Maka moghâ-moghâ pertemuan panèka dhâddhiyâ pertemuan sè mendapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertemuan sè ècatet dhâddhi amal ibadah bisa èkasango ghu'-lagghu' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami bangga atas bâdâna lembaga sanaossa ajhâlân 3 taon, tapè ropana bânnya' dirasakan manfaat bi' penduduk sekitar. Ta' osa sè sabbhân arè ghi. Orèng alongghu akadhi ka'dinto, ka'dinto sebelum kajian fikih, bâdâ hadis an Ka'bil Ahbar radhiyallahu anhu, "Innallaha yuhasibul abda." Allah panèka ghu'-lagghu' bhâkal marèksa. Bâdâ parèksaan. Orèng èparèksa panèka ta' nyaman. Jhâ' sampè' ghu'-lagghu' è ajunanna Allah. Èparèksa polisi, ghun ètanya'aghi SIM, ètanya'aghi STN, ètengghu masker, ètengghu napa. Ka'dissa' ampon akaton aghânggu dâ' ka parjhâlânan, ampon ta' nyaman, sakejjhâ' padahal. Napa polè èparèksa dokter, panèka ampon ta' nyaman. Ghu'-lagghu' panèka ternyata bâdâ parèksaan, sè èparèksa panèka bânnè sakejjhâ', tapè molaè awal bâdâ neng è dhunnya sampè' akhir panèka èparèksa sadhâjâ. Dhâddhi, nyamana parèksaan panèka hisab. "Innallaha yuhasibul abda." Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka bhâkal marèksa, aropa'aghi hisab dâ' ka kabulâna. "Fa idza rajjahat sayyi'atuhu ala hasanatihi yu'maru bihi ilan nar." Mon ternyata dhing la èparèksa, pas lebbi bânnya'. Biyasa. Napa nyamana? Mon tadâ' nèka bânnè na'-kana' nyamana, ngghi. Mon orèng onèng na'-kana', ghi nga' nèka panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ternyata dhing èparèksa panèka pas bânnya'an jhubâ'ân ètèmbhâng bhâghussa, maka panèka èparènta ka naraka. Terros, èngghi? Kowat sampè' sajhâm. Nèka ghulâ andi' bâkto durasi sajhâm, mungkin bân tandhâ, bân anona, panèka dhâggi'ân kajina mungkin satengnga jhâm, terros tanya jawab panèka jhughân satengnga jhâm. Satengnga jhâm nèka bisa èrassa'aghi abit, bisa èrassa'aghi sakejjhâ'. Dâ' remma can suasana atè bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Dhâddhi suasana orèng bâdâna neng è penjara satengnga jhâm panèka rassa abit. Napa polè samalem? Dân kaulâ pernah ka orèng panèka, "Empèyan samalem bâi neng kanto ghi," dân kaulâ. Marè ta' no-ano. Samalem nèka ghâmpang kalowar, palèng ghun, palèng bhuto empèyan aghântè'èn ka sè ètabrak 1 juta sampè' 1,5 juta. Tapè empèyan mon pas bhuto mangkèn kèya, ghânèka ghulâ ta' bisa ano, palèng 6 juta sampèyan. Tèghâl, pokokna pakalowar samangkèn tekka 6 juta, kok. Kan ghulâ ngantos samalem, empèyan. Ta' kowat dân abdhi tekka samalem. Tapè manabi pangantan anyar samalem panèka, arassa sakejjhâ', bâ, ma' la temmo sobbhu, èko. Dhâddhi, can kaulâ serrèng ngabâlâ dân kaulâ, ongghuna 10 mennit bâkto imsak, bâkto imsak karè 10 mennit. Bâkto bhuka karè 10 mennit. Ka'dinto manabi bâkto imsak, imsak tinggal 10 menit lagi. Aduh, la para', la para'. Arassa la para'. Tapè mon pas karè bârâmpa sè abhuka, karè bârâmpa mennit, karè 10 mennit. Huh, ghi' abit. Dhâddhi nèka satengnga jhâm panèka jhughân bisa èrassa'aghi abit, bisa èrassa'aghi bhunten. Terros ghi. Kowat sajhâm? Mon 2 jhâm. Tapè manabi pangajiân umum dân kaulâ ta' èjhâmin biyasana. Mon dhing la marè kaulâ toron. Mon ta' marè tekka sajhâm kadhâng ta' toron. Lha macan marèna. Mon ghu èjhâman ta' nyaman. Mon empèyan dâ' remma biyasana? Ngangghuy jhâm napa ngangghuy marè? Napa? Ngantos marè nèng ghi. Sajhâm, 2 jhâm, mon ta' marè ta' osa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ maca sèttong hadis ghâllu, pet-ceppet, ah. Panèka ahisab kabulâna, manabi ternyata bânnya'an dusana ètèmbhâng bân kabhâghusânna, maka panèka pas èghibâ dâ' ka naraka. "Fa idza dzahabu bihi ilaiha yaqulullahu ta'ala li Jibril, 'Adrik 'abdi was'alhu hal jalasa fi majlisi 'alimin fid dunya, fa ughfira lahu bi syafa'atihi." Ampon èbhâkta sareng malaèkat, bâdâ orèng ghedhungan, dhing èparèksa bânnya'an jhubâ'na ètèmbhâng bân bhâghussa. Bhâghussa ghun abhâjâng 5 mennit, 5 mennit. Kalè 5, 5 kalè 5, èngghi. 25 mennit. 23 jhâm panèka èssè jhubâ' kabbhi. Karna samalem 24 jhâm. Sè ibadah 25 mennit, 30 mennit, sajhâm. 23 jhâm panèka ta' èssè ibadah. Bânnèyan bân orèng-orèng sè la ma'rifat dâ' ka Allah. Mangkana panèka ènyamaè al-ma'rifah, karna orèng ma'rifah panèka jhât tojjhuwânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâ jhâ' heran manabi kitab Bidayah Imam Ghazali panèka adhâbuwâghi manabi asarèna Panèka romaos nèka, maos Ayat Kursi, maos Tabarok, pasarèn teppan maos istighfar. Dhâri abhungo, jhâ' tèdung panèka dâ' remma sè kalowar dhâri lèsan kaadâ' panèka dzikir. Mon ngangghuy kalambhi bâdâ dzikir, moghâ kalambhi adzikir, maso'a ka jeddhing, kalowar jeddhing, entara jhâlânan, maso' roma, panèka sadhâjâ èssè dzikir sadhâjâ. Panèka manabi orèng ghedhungan panèka ta' mungkin, bhunten. Palèng ghun teng la adhâ'âr, "Bismillah, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina." Ghânèka kadhâng bhâi pon èkorting karè bismillah malolo. Kadhâng sè maca bismillah nèka manabi adhâ'ârâ nasè', manabi ghun adhâ'âr aèng kadhâng kaloppaèn maca bismillah, èngghi napa èngghi? Mon ghun anggur, mon ghun napa, buwâ, la kaloppaèn maca bismillah, jhâ' buwâna kadhâng tello'an. Palèng sè maca bismillah, adhu ghellun malolo. Napa polè kadhâng teng la ajima' bhâi, kadhâng kaloppa maca bismillah. Sè ajima' maca bismillah kaloppaèn. Anapa polana? Polana ghi' ta' dâpa' ka tingkatan ma'rifat. Ma'rifat panèka sè ètojjhu namong Allah, karna namong kennal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èterrossaghina. Wa' lè ngèbâ ka naraka, Jibril, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba sosol, tabâng, kabulâna sèngko' sè èkèbâ naraka. Pola ghi' bâkto neng è dhunnya, pernah ju'-toju' è majlis orèng alèm. Mè' teppan bâdâ pangajiyân neng è ghedhungan, neng è Yayasan Al-Ma'rifah ro mè' hadir. Maka, fa ughfira lahu bi syafa'atihi, mungkin jhâ' tao hadir bi' sèngko' èberri'na syafa'at kalabân syafa'at kajiyân èlmo. Fa yas'aluhu Jibril fa yaqulu la, èparèksanè sareng malaèkat Jibril, "Yâ, Cong, yâ, Bhing, Bu', Pa', pola sampèyan neng è dhunnya pernah ju'-toju' è majlis èlmo, majlis orèng alèm?" "Bhunten, ta' pernah dhân kaulâ, jâ." Kaulâ sengka mon kajiyân èlmo ghânèka ta' lebur. Kèng mon jhâ' sakènga pas bâdâ jung-kèjunganna, kaulâ lebur. Padahal jung-kèjungan kadhâng-kadhâng ta' parlo. Sè èbahas ta' parlo. Mon è tèmor nèka, kaulâ orèng Lu'-Ghulu'. Dhâddhi aslina kaulâ orèng Lu'-Ghulu'. Binè dhân kaulâ orèng Ambunten. Tapè bâdâ rèng asadhâka tana ka'dissa' èkennengngè sareng dhân kaulâ orèng Longos. Dâpa' ka Longos nèka takerjhât. Kan ta' padâ bân Lu'-Ghulu', wa' kassa' nèka lebur orèng nèka mon ngèjhung. Mon pas ngajhi nga' nèka ta' lebur, kan. Dhâddhi kaulâ teka ka ngajhi kadhâng èsellengngè kalabân napa? Ma' sèrèna, ma' sèrè konèng. Endâ' nèka kassa' cè' lebur orèng semangat, èngghi. Padahal ghun ècaca sèrè konèng can kaulâ. Kèng lebur orèng. Karna maso' dâ' ka atè. Bâkal can kaulâ ghellâ', abâli ka sè ghellâ', satengnga jhâm nèka, satengnga jhâm nèka abit napa bhunten, panèka terserah suasanana dâri atè, nyambhung napa bhunten dâ' ka èlmo, nyambhung ponapa bhunten dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata ètanya'aghi orèng ghellâ', mungkin jhâ' tao rassana toju' neng majlis orèng alèm, bi' sèngko' èsapora. Ètanya'aghi, mangkana bhunten, ca'èpon. Marèna ghânèka, fayaqulu Jibril, "Ya Rabbi, innaka alimun bihali abdik, annahu qala la." Ya Allah, amponan ajunan ampon ngaonèngè dhibi'. Ponapa sè èjâwâbbhâghi sareng kabulâna ajunan ka'dinto ajâwâb, "Bhunten, ta' pernah toju' neng è majlis orèng alèm." Fayaqulu, "Salhu hal ahabba aliman." Tanya'aghi bhâi mè' lebur ka orèng alèm. Kadhâng orèng nèka ta' lebur ka èlmona. Sè lebur kadhâng ka tennarra, ka jabatanna, ka ghântengnga, èngghi. Mungkin ghun polana èlmona orèng kadhâng ta' patè lebur. Kajhâbhâ orèng sè jhât lebur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka lebur dâ' ka sèttong orèng sè lebur dâ' ka Allah. Kun ma'allah. Au ma'a man kana ma'allah. Sampèyan nèka asarengnga sareng Allah atabâ asareng orèng sè teppan asareng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanya'aghi pola mè' lebur ka orèng alèm kana, teka ta' tao hadir ka majlissa, fayaqulu la. Jâwâbbhâ bhunten jhughân. Fayaqulu salhu hal jalasa ala ma'idatin ma'a ilmin. Coba tanya'aghi mè' tao adhâ'âr along-polong bân orèng alèm kanna. Tèka ta' lebura, mè' pas adhâ'âr apolong bân rèng alèm, undangan padâ èondang, ongghun ta' lebur ka orèng alèm, ah. Kèng polana kateppa'an adhâ'âr bân orèng alèm. Fayaqulu, apakah ajâwâb orèng ghânèka, "La, bhunten. Apolong dhâ'âr ka'ennan ta' pernah." Fayaqulu, "Salhu hal sakana fi sikkatin fiha alim." Coba tanya'aghi bâ'en, mè' bâdâ neng è kampong, kampongnga jiyâ bâdâ orèng alèm. Mè' bâdâ neng è kampongnga Kè Haji Ahmad è Ghedhungan. Fayaqulu la, maka jâwâb bhunten. Ngara kèng jhât neng è kennengngan sè tadâ' pendidikan sakalèn, tadâ' orèng alèm sakalèn, jhât. Ma'lè anapa polana? Ma'lè bebas aghâbây ma'siyat. Biyasana mon tadâ' orèng alèm nèka bebas. Aghâbây ma'siyat, nom-ènoman, narkoba, napa cem-samacemma ka'dissa'. Nèka kadhâng bebas, dhâddhi pas neng è kennengngan kassa'. Coba tanya'aghi mè' bâdâ neng, mangkana nèka sokkorèn manabi neng ka'dinto panèka bâdâ yayasan kadhi panèka. Bâdâ tempat-tempat kabhâghusân, pola ghu'-lagghu' dhâddhiyâ syafaat è ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marèna ghânèka jâwâb bhunten kakabbhi akhèrra. Di-budina, fayaqulu salhu hal yuhibbu rajulan yuhibbu aliman. Mon la tadâ' sakalèn mè' lebur ka orèng sèttong orèng, orèng ghânèka mangkèn lebur ka orèng alèm. Tèka ta' langsung mè' lebur ka A, sè A nèka lebur ka orèng alèm. Mangkana marèna ghânèka pas ajâwâb, "Na'am, èngghi ghulâ lebur, kanca ghulâ sè lebur ka orèng alèm, bânnè kaulâ dhibi'." Marèna ghânèka, fayaqulullah li Jibril, "Khudz biyadihi wa adkhilhul jannah." Tegghu'. Tanangngaghi bâdâ ka sowarghâ. Dhâbuna Allah, "Qad ghafartu lahu bidzalik." Sèngko' jârèya ngapora dâ' ka orèng jârèya kalabân syafa'atta èlmo, yakni syafa'atta orèng jârèya lebur dâ' ka sèttong orèng, sè orèng sè èkaleburi lebur dâ' ka Allah. Panèka sebagai muqaddimah. Maka, mangkèn panèka amolaè dâ' ka kajian fikih wanita. Ghulâ sabellunna memulai kajian panèka atajâ. Empèyan nèka masalah fikih wanita nèka sampè' ghân napa ongghuna pon. Nèka polana sè hadir rata-rata pernah haid. Ompamana ghi' bâdâ orèng kalowar dârâ. Bulân napa? Bulân September. Neng bulân September nèka kalowar dârâ 20 arè. Cè' ta' biyasa kok, jân. Biyasa 7 arè, ternyata bulân September taon 2020 temmo kalowar dârâ 20 arè. Bisa terjadi panèka karena pengaruh KB, pengaruh pil, pengaruh cem-macem, kadhâng bisa nga' nèka orèng. Ghulâ tanya ka emmas sè ghânèka haid, ka emmas sè bânnè haid. Jawab ghâllu nèka. Ghulâ tanya ghâllu sabellunna molaè kajian. Jhâ' ompamana bâdâ orèng neng è bulân September panèka rèng binè', Ibu, panèka kalowar dârâ 20 arè. Neng bulân-bulân sabellunna bhunten, kadhâng 7 arè, 6 arè, 3 arè bahkan. Èngghi. Tapè pas bulân September kalowar 20 arè, è ka'emma sè èhokomè haid, sèngghâ ta' ollè asolat, ta' ollè apolong bân sè lakè', èngghi apolong bânnè apolongan, apolong hubungan, èngghi ghun long-polong ghânèka, èngghi ta' napa. Pas ta' ollè ngajhi Qur'an, è ka'dimma sè ollè maca Qur'an, sè tettep wajib asolat, sanaossa kalowar dârâ? Jawab nèka ghâllu. Nyo'ona jawaban. Oh, èngghi, ta' napa, bhâjjhur. Pokokna jawab ghâllu. Èngghi mon jhâ' ta' ajawab, ta' èpangghi, jhâ' kèng onèng, jhâ' enten, èngghi. Dhâddhi lebbi bhâghus ajawab tèka sala, ètèmbhâng pas ta' ajawab dâ' nèka sakalèan. Merto nomer duwâ' marè ta' ghun ghulâ malolo sè tanya'aghi, ghulâ atanya kaadâ' mangkèn. Dhâggi'ân pèyan atanya rèng-sabhârâng, mon èngghi ghânèka lepas dâri bab fikih wanita, cem-macem dhâggi'ân. Mon tanggu ghulâ dâlla' neng RRI kassa', kadhâng bi' napa nyamana presenter kabâlâ, ini akan membahas, silakan tanya seputar sholat. Pertanyaan orèng tuh nelpon kassa', entar ka man-kamman kadhâng cem-macem. Kita napa pon? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ghulâ tanya, ternyata mon bâdâ orèng kalowar, biyasana 7 arè, 6 arè, 3 arè, lun sabellunna bulân September taon 2020, dhâng 2020 pas kalowar dârâ 20 arè, maka jawabanna bâdâ duwâ' jawaban nèka sami, 15 arèna haid, lebbina pas èrèken istihadhah. Panèka, mon ghun dâ' nèka can ghulâ, nèka ta' osa ajhâr kajian wanita, ajhâr matematika sampèyan bhâi. 20 korangè 15 kalè 5, 15 bâgi ka haid, 5 bâgi ka istihadhah. Ya, ta' osa kajian, pas malarat nga' nèka pon ghi pon onèng kabbhi. Napa polè mangkèn bâdâ kalkulator, onèng matematika ta' tadâ' kalkulator. Panèka tidak pernah bâdâ neng-enneng è fikih, neng-enneng è hukum Islam, è kajian fikih ta' pernah bâdâ hukum akadhi panèka, ghi. Dhâddhi, kètab napa bhâi tadâ' nga' ghânèka. Dhâddhi, empèyan manabi pas 20 arè, jawabanna nèka ghi kabâlâ ghâllu, rangsangan nèka. Mon pas kalowar 20 arè mangkèn, padahal lun sabellunna 7, 6, 3, cem-macem, pas neng-enneng è bulân samangkèn kalowar dârâ 20 arè, lebih daripada paling banyaknya haid. Karena maksimal paling bânnya' orèng kalowar dârâ 15 arè. Ma' pas lebbi 15 arè, mon dhâng lebbi, maka èbâli dâ' ka kabiyasaan haid sè sabellun. Dhâddhi, mon bulân sabellun September napa Agustus? Mon bulân Agustus ternyata haidda 6 arè. Dhâng la September kalowar dârâ 20 arè, maka sè èbitong haid panèka namong 6 arè. Lebbina dâri 6 arè, 14 arè napa nèka èbitong napa? Paham, ghi? Nèka catet ghâllu. Sampèyan ta' atanya ka fikih, kajian fikih ka emma, ghi pagghun dâ' nèka pagghun. Bânnè maèn matematika, 20 korangè 15 kalè 5, 15 bâgi ka haid, 5 bâgi ka salaèn haid. Oh, bânnè. Adâ' kajian nga' ghânèka. Nèka catet èngghi. Mon la lebbi dâri napa? Palèng bânnya'an haid èngghi panèka 15 arè, maka dikembalikan kepada kebiasaan sebelum bulan sebelumnya. Mon sabellunna nèka 6 arè, ghi 6 arè haid, lebbina istihadhah. Mon sabellunna panèka 10 arè, berarti 10 haid. 10 arè haid, 10 arè istihadhah. Karena bhidhâ mangkèn, mon istihadhah, tekka kalowar dârâ, manèka ahubungan bân sè lakè'. Pokokna kencang bhâi sè lakè' panèka. Tekka dârâ, ollè. Karena orèng istihadhah panèka namong padâ bân orèng cercer. Maca Qur'an, ollè, asolat, tetep wajib asolat, untuk istihadhah. Padâ kalowar dârâ, tapi ternyata pengaruh hukumnya panèka bhidhâ. Pon, lanjut. Paham, ghi? Catet sèttong, mon lebbi dâri kebiasaanna haid, kebiasaan, sampèyan kan andi' kebiasaan. Bulân sabellunna kassa' kebiasaan malè ta' pot-rèpot. Bulân sabellunna sanapa arè. Mangkèn ngabâlâ tentang napa haid. Haid panèka dârâ sè kalowar dâri orèng binè' secara berkala. Kalowar panèka bânnè polana panyakèt, tapè memang karakter. Mungkin nyebbhu' panyakèt, sampèyan kalowar dârâ ghi bânnè haid. Otabâ sampèyan tacokcok kennèng jhârum, napa kalowar dârâ, bânnè haid. Dhâddhi haid panèka dârâ sè kalowar secara alami, Bâktona panèka ta' korang dâri 24 jam. 24 jam nèka jhâ' rèken ghun saarè, èngghi. 24 jam nèka bisa terjadi è dâlem zaman 15, conto sampèyan, tangghâl 1, bânnè tangghâl, haid hari pertama. Haid hari pertama kalowar sajam, hari kedua 2 jam, hari ketiga 3 jam, hari sampè' 15 arè ambu padâ 15 arè, dhing èjumlah bi' sampèyan panèka ternyata dâpa' 24 jam. Berarti haidda 15 arè, tekka bân arè panèka kalowar namong sajam, 2 jam, 3 jam, èngghi. Dhâddhi carana mètong 24 jam, polana bânnya' kalèro. Nèka polana ghi' fikih dasar. Mon kèng sampèyan terro mapahama, marèna nèka kodhu mabâdâ anu polè. Ghulâ biyasa ngangghuy proyektor bân laptop, sampèyan langsung ghun karè ngakorraghi bân anu malè enga' dâ' nèka. Ghulâ proyektor èsabâ' neng basmalah ghi' bhuru polana nèka fikih dasar, jhân ghulâ ta' osa ghi' ghun anu, teker proyektor laghi'ân rèpot. Palèng bânnya'an 360 Sanapa? 360 jam. 15 arè. Nèka nyamana haid. Orèng è dhâlem haid panèka, è antarana haid ka haid panèka kodhu èpèsa palèng sakonè' 15 arè. Palèng sakonè' èpèsa 15 arè. Pon, dhâri nèka maka bisa disimpulkan, pon, andi' sèttong poin, manabi orèng panèka ternyata kalowar dârâ ta' dâpa' 24 jam è dhâlem zaman 15 arè, berarti dârâna panèka bânnè dârâ haid. Tapè dârâ fasad otabâ dârâ nomor dua, manabi mangkèn pas kalowar dârâ lebbi dhâri 15 arè, maka dârâna panèka ta' sadhâjâna haid, tapè jhughân bâdâ istihadah. Bisa èmot nèka, bisa ènga'. Nomor tello', poin nomor tello' sè bhâkal èsampèyaghi, manabi pas ternyata dhâri ambuna haid ka haid polè, panèka ta' èpèsa sampè' 15 arè, maka panèka jhughân bâdâ istihadana, bânnè haid sadhâjâ. Contona mangkèn. Mangkana mon orèng haid, mon orèng jhât kèng perhatian ka haid nèka, mon orèng dhâggi'ân tako' terjadi lebbi 15 arè, otabâ è antarana haid ka haid kadhâng ta' èpèsa sampè' 15 arè, nèka kodhu andi' catatan khusus. Dhâddhi catet sè kalowar sampèyan nèka tangghâl sanapa, jam sanapa. Jamnya, jamnya sè penting jam. Penting nèka jam. Jam sanapa, arè napa, tangghâl sanapa nèka. Jam bân tangghâl pon cokop ngghi. Jam sekian, tanggal sekian. Catet. Dhâddhi andi' buku khusus catetan ghânèka. Mon neng Sidogiri, neng è Pondok Putri, nèka jhât bâdâ belian khusus, dijual buku khusus kaangghuy catatan masalah dârâ sè kalowar. Ambuna kol sanapa, tangghâl sanapa. Terros dâ' nèka-nèka. Tako' terjadi dhâggi'ân pas ternyata haid nèka lebbi dhâri 15 arè, antabâ dhâri haid ka haid ta' dâpa' 15 arè. Pon. Pas manabi ternyata dhâri haid ka haid panèka ternyata ta' dâpa' 15 arè, maka panèka ta' haid, ta' haid sadhâjâ. Contona, akhir bulan marè haid. Haid akhir bulan, 30 Agustus, ampet pon, berhenti haid. Tanggal 1, 2, 3, 4, 5, ta' kalowar dârâ pon. Ternyata tanggal 13 bulan September kalowar polè pon. Maka molaè 13, 14, 15 nèka istihadah. Istihadah 13, 14, 15 istihadah, marèna tanggal 15 nèka haid untuk yang berikutnya. Paham? Jadi umpamana di akhir bulan, bulan Agustus, akhir bulan Agustus berarti haid. Tanggal 1 sudah tidak keluar darah. Tanggal 1 mon ta' kalowar dârâ. Ternyata tanggal 13 ampon kalowar polè, padahal ghi' ta' èpèsa 15 arè. Maka 13, 14, 15 kaangghuy ngella'èn è antarana haid ka haid, kodhu èlla'èn minimal palèng sakonè' 15 arè. Nèka dengan ternyata mangka molaè tanggal 16, 17 ka budi panèka, kor molaè 16 nèka ta' lèbât polè. Mon lèbât polè, èngghi nga' nèka polè teorina. Rowet bâgi. Enten ta' rowetan, ngènghun polana ghi' lu-ghâllu sampèyan ngarani, Ka'. Ta' rowetan. Buktèna ghulâ teka ta' tauhid, teker cè' taona taowan bân sampèyan teker. Jhâ' biyasana 3 arè, orèng sabiyasana bânnya' sè 6 arè. Kèng kadhâng mon tepo' pil KB, bâdâ napa nyamana, napa'an ghuru cem-macem kaangghuy orèng matadhi' ana'. Napa ghuru? Napa? Èngghi, napa'an nyamana ghuru? Obat biyasa. Pranotap, Planotap. Nah? Tadâ' sè anu kènto. Mon kadhi ka'dissa', kadhâng orèng panèka ta' normal. Polana lambâ' mon mangkèn bânnè bân lambâ', dhâddhi kajian fikih wanita panèka semakin penting. Mon lambâ' nèka orèng mar normal sè biyasa. Biyasana mon 3 arè, ghi 3 arè, sekitar 3 arè, 4 arè. Mon biyasana 6 arè, ghi 6 arè, ka 7 arè. Ghânèka normal terros. Mon mangkèn nèka orèng bânnya' ta' normal. Kadhâng SD kelas 5 ampon kalowar dârâ. Mon SD kelas 5 kalowar dârâ, padahal omor ollè omor sanapa? 10. Enga' ghânèka jhughân, dhâddhi minimal haid panèka omorra ana' panèka omor 9 taon. 9 taon korang 16. Oh, nèka mangka cè' pentingnga nèka andi' akte kelahiran. Mon ta' andi' akte kelahiran, bân repot kèya, bân. Arè sè kalowar omor 9 taon apa jâ'? Omor 9 taon korang 16 arè napa enten? Mon jhât pas arèyan nèka. Tekka onèng sampèyan ka taon lahir, bulân lahir, tapè ta' tao tanggal lahir, repot kèya. Dhâddhi, 9 taon korang 16 arè. Umpamana 9 taon korang 18 arè, la kalowar dârâ, maka 2 harinya panèka lebbi dâri 16, 2 harinya panèka istihadah, molaè korang 16 arè panèka ampon èbitong haid. Paham, ghi? Nah. Pon. Dârâna orèng sè lebbi 15 arè panèka kadhâng terjadi dâ' ka orèng sè pertama haid, kadhâng terjadi dâ' ka orèng sè pon pernah rassana haid. Dhâddhi umpamana bâdâ orèng kalowar dârâ 20 arè can ghellâ', nga' sè 20 arè, pokokna lebbi 15 arè, conto 20 arè. Mon orèng ghânèka ampon pernah haid, maka èbâliyâghi ka kabiyasa'anna haid. Mon biyasana 7 arè, 7 arè nèka haid, lebbi dâri 7 arè, 13 istihadah, nèka hanya berlaku dâ' ka orèng sè ampon pernah rassana, tao rassana haid. Nomer 2, sè hokom panèka berlaku hanya dâ' ka orèng dârâna sè padâ. Dhâddhi mèra-mèra nga' ghânèka pon. Mon pas dhâggi'ân dârâna cem-macem, kadhâng mèra kodâ, mèra towa, eppèng, kadhâng celleng, nga' kassa' laèn polè pon. Nèka hanya berlaku dâ' ka orèng sè ampon pernah haid bân dârâna kalowar padâ. Dârâna kalowar padâ. Mon dârâna kalowar bâdâ sè celleng, bâdâ sè mèra towa, bâdâ mèra ngodâ, bâdâ cem-macem umpamana, maka mangkèn bâgiyân sè kowat haid, napa nyamana sè lemah panèka istihadah. Ma' bâdâ kowat lemmana. Empèyan manabi bâdâ dârâ mèra towa bân mèra ngodâ, maka mèra towa èkoca'èn kowat, dârâ mèra ngodâ èkoca'èn lemah. Paham? Oh, ma' cè' malarat, cè' koca' dâ' nèka, ma' ghâmpang dâ' nèka. Mon rèng ajhâr nèka, mon la molaè anu, cè' malarat, teker ka bârna. Tapè empèyan mon ajhâr, molaè na'-kana' nèka ajhârin kabâlâ. Mon bâ'na ajhâr, cong, asakola, ngoca' neng è atè, "Ma' ghâmpang pelajaran, yâ, ghun." Ghun dâ' iyâ, tao kok sakèng dâ' nèka. Mon la molaè awal, ghun ma' cè' berrâ'ân, yâ, adâ' lesso. Kan mon ghâmpang nèka merangsang otak nèka kaangghuy paham terros, kaangghuy apal terros. Mon lebbi dâ' nèka, nèka mon ta' semangat, berarti mon ngoca', "Entar ka anu, fikih kajian wanita, mantara teta warna-warna, warna èbahas kèya umpamana." Dhâddhi manabi celleng bân mèra towa, sè celleng èkoca'èn dârâ kowat, sè mèra towa èkoca'èn dârâ lemah. Paham? Maka bâgiyân dârâ kowat nèka karna ghi' dasar, ghi. Dhâddhi lebih detail lagi. Maka bâgiyân sè dârâ kowat panèka èkoca'èn haid, lebbina èkoca'èn istihadah bâgiyân dârâ lemah. Dârâ kowat haid, dârâ lemmana istihadah. Pon. Mangkèn mon ghi' na'-kana' ta' pernah haid, dhing la SD otabâ MI kellas 6 ampon kalowar dârâ, dârâ kalowar pertama ternyata langsung lebbi 15 arè. Mon enga' nèka dâ' remma pas? Mon can sampèyan dâ' remma? Bu. Bâdâ na'-kana' kènè' nganèka. Ghulâ kalowar dârâ nèka. Oh, haid bâ'na. Dhing la ollè 17 arè. Nèka ghulâ pon 17 arè, Bu. Ghi' pagghun kalowar. Oh, dâ' remma yâ, Na'? Kan kadhâng ibu bân bapa' nèka ètanya'aghi bi' ana' ta' onèng sè ajâwâb kadhâng. Mon ghun nga' nèka ta' onèng ajâwâb karna masalah rumit. Ta' patè masalah, kadhâng ètanya'aghi, "Allah rè nga' sapa, Bu?" Pangoca' ta' tao, tatangghâ ghulâ, entar ka ghulâ. Abdhina ghi' bhuru ètanya'aghi bi' ana'. Ètanya'aghi napa? Ètanya'aghi Allah nga' sèra, bânnè ka'emma, jâ. Mangkana jâwâb sampèyan dâ' remma. Ghulâ jâwâb ta' onèng, Bo. Mon nga' ghânèka jâ' jâwâbhân ta' onèng, jân ghulâ. Nèka kodhu ajhâr sabellunna sampèyan ajhâr solat, kodhu onèng Allah nèka enga' napa. Bâdâ è ka'emma, alako napa, kakabbhi ghânèka tentang Allah, kodhu onèng sabellunna sampèyan ajhâr. Coba tanya ka sampèyan ghulâ, Allah nèka nga' sèra? Mon ètanya'aghi dâ' nèka, jâwâb, dinta ka sala ghâllu. Allah nga' sèra? Hah? Èngghi, "Laisa kamitslihi." Allah rèya ta' padâ bân apa bhâi, Na'. Ta' padâ bân sè pernah bâ'na èabâs, sè pernah èkèdhing, sè pernah èpèkkèr. Sampèyan mè' mèkkèr Allah nga' bânnè nga' rowa. Karna pèkkèranna bâ'na anyar, Allah rèya bânnè bhârâng. Ètanya'aghi polè bi' ana'na, "Anyar rèya apa, Bu?" Ta' onèng polè sampèyan ghânèka, Pak. Anyar rèya, Na', bâdâ samarèna asalla tadâ' pas bâdâ, rèya nyamana. Bhumè bân langngè' anyar polana bâdâ samarèna asalla langngè' bân bhumè tadâ', marèna pas bâdâ, makè koca'èn bhârâng. Maka kakabbhi salaèn Allah rèya anyar, polana bâdâna samarèna, sè ta' anyar namong nga' ghânèka napa'an ghânèka tanya'aghi, pon, ta' bânnè bâgiyân tauhid, bâgiyân bânnè akidah nèka, bâgiyân fikih wanita. Mon pas bâdâ na'-kana' ghi' bhuru kalowar dârâ pertama kali, ternyata pas lebbi 17 arè, ka'emma sè haid, ka'emma sè istihadah. Maka ghulâ onèng, sampèyan jhâ' ta' kèra ta' onèng, ta' kèra onèng, jhâ' ta' kèra bhendher jâwâbbhâ. Maka sè haid panèka namong saarè, boy, kobi sampèyan, Pak. Tèngghâl jhâ' bâghellun ghi. Sè haid saarè samalem, mangkana ta' cokop malem mangkèn sampèyan ajhâr. Bân ta' cokop ka ghulâ. Mon ghulâ malem mangkèn malolo mungkin. Sampèyan nèka tanya ka kèyaè polè. Kan mangkèn mungkin nèka bâi syuting. Ka'dinto anona nèka. Dina malè tashih ghulâ ghi. Syuting malè tashih si anu. Ghulâ tekka jawab, tanya jawab neng RRI bân bulân pasa, ghi bân arè Senin napa kassa'. Ghulâ dâ' nèka malè tashih. Ghulâ bânnè kèng onèng, ghulâ kèng ghulâ bherri' tugas dâ' nèka. Èngghi ajâwâb, mungkin sala malè tashih, malè paènga' bi' orèng. Mangkana telpon bi' ghulâ, iyâ kabâlâ. Mangkèn dâ' nèka kèya. Dhâddhi sè èangghep haid saarè samalem. Lebbi dâri saarè samalem, mon 17 arè, salama 16 arè, panèka nyamana nèka untuk pemula, orèng sè ghi' pertama kalowar dârâ, mon lebbi 15 arè, maka sè èbitong haid namong saarè, anapa ma' saarè samalem? Karna sè èyakinin ghun saarè samalem, lebbi dâri saarè samalem nèka ta' nemmo keyakinan, ta' nemmo standar. Èkembaliaghi ka napa? Èbâliyaghi kabiyasaan ghi' ta' pernah haid. Jhâ' sakèng pernah haid èbâliyaghi kabiyasaan. Ta' nemmo standar. Dhâddhi akhèrra saarè, polana palèng sakonè'na haid saarè, mon saarè samalem yakin haid, salaènna saarè samalem maka maskuk. Ghi' mangmang. Mon èkamangmangè nèka mangkèn èangghep tadâ'. Padâ bân masalah najis, ibu-ibu nèka kan sering napa nyamana berhadapan bân najis lebbi sering bân kè'-lakè'. Karna ibu kadhâng ghi' ta' napa mon kè masalah najis, umpamana marèna polè mon la tadâ' masalah dârâ. Kadhâng ghulâ dhâng la kajiyân, kan bân kecamatan ghulâ ghi' bhuru neng Talango. Sè bâk apal ta' kan masalah nè'-binè' ghulâ, ka apalan bân nè'-binè' dhibi' ghulâ. Ghulâ kadhâng kèr-mèkkèr, engko' rè binè apa lakè', jân ghulâ. Mesthèna mon kajian fikih wanita, sè cè' pas nèka panèka rèng binè' jhughân. Kèng tapè rèng nè'-binè' kadhâng malarat karna omor, napa polè mon raddhin ènggi. Ghi' sanawiyah lakè pon, mon raddhin. Mon ta' raddhin kassa' sè lakè kadhâng sampè' S1 ènggi. Bânnè bân kè'-lakè', lakè' nèka ghântheng atabâ jhubâ' nèka dâri macan rèng lakè'na dhibi'. Mon jhât ghi' semangat nyarè èlmo, sampè' S2, S3, kadhâng ghi' bhuru akabin kadhâng. Mangkana kadhâng kajian fikih wanita nèka sè bânnya' rèng lakè' sè onèng, teka fikih wanita. Pon. Marè ghi. Teka sakonè', pokon enga'. Pokok maso' èngghi. Teka la cè' bânnya'na dhâggi'ân pas tadâ' sè maso'. Mangkèn ngabâlâ'â kapan waktunya melihat ambu bân ta' ambuna haid. Empèyan nèka kodhu ngecek. Bo, kodhu ngecek, yâ? Èngghi. Kodhu cek. Dârâ nèka cek, nèka kalakowan. Kè'-lakè' nèka kadhâng ta' onèng, sèngko' nyaman dhâddhi nè'-binè' ngara. Sè padâ bân-abân nèka ta' rèpot. Nè'-binè' ghi' kodhu ngecek dârâ haid. Mon ghi' kadhâng ana' èngghi, ghi' ngèbân ana', ana'na kodhu onèng cara najis. Najis, madhâddhi najis hukum dhâri kemmèna, dhâri popo'on, cem-macemma. Ghi' kaangghuy massa', cem-macem, pokokna ribet mon dhâddhi nè'-binè'. Pojhur can kaulâ ta' dhâddhi nè'-binè' kaulâ. Tapè kan nyamanna dhâddhi nè'-binè' panèka kawâjibhânna nè'-binè' ghun abhârengngin tèdung dâ' ka rakana ghun kawâjibhânna. Sa-sassa kawâjibhânna sè napa? Sè lakèyan, sènga' jhâ' langsung protes ghi ka lakèyan dhâggi'ân. Mon empèyan biyasa sa-sassa, apa pagghun? Kabâlâ dhâggi'ân, la jhâ' ngajhi polè mon kèyaè sè rowa sè anu, apa bâbâ tandhâ' sa-sassa, kowa. Entè' pamarè. Sa-sassa kawâjibhânna sè lakè', pos asapowan kawâjibhânna sè lakè'. Enten tako' meh ngoca' nya' rèpot dhâddhi nè'-binè', pakawâjibhânna cè' bânnya'na. Asapowan atana' kawâjibhânna sè lakè', aberri' nafkah kawâjibhânna sè binè' napa? Ngandung. Mon ngandung nèka jhâ' ngoca', ngandung dhibi' jhâ' ngoca' dâ' nèka ka sè lakè' empèyan. Mon ngandung nèka kawâjibhânna èajhâk apolonga sarèn jhughân kawâjibhânna nè'-binè'. Can sapa kènè' bâdâ ghulâ. Ghulâ asadhiyâ kadhâng. Neng HP ghulâ nèka èssè kètab, bânnya' èssè kètab. Dhâddhi tako' pas neng lân-jhâlân, nyagi, teppan ngoca', nyagi orèng terro. Nah, polè neng kanto nèka bânnya' orèng lem-alem nèka sè hadir nèka. Bâdâ Kè Abdul Karim nèka dâri anu nèka, Kalurahan Sidogiri. Napa polè bâdâ senior dân ghulâ, Kè Haji Fathor. Kaloppaèn ghulâ. Kè Haji Fathur Rahman. Bân Rakah dâri embu' ghulâ. Dhâddhi, rajina Kè Fathur Rahman nèka bhâlâna dân ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bilâ bâktona ngecek? Tapè mon nè'-binè' terrossaghi sè ghellâ', mon pas bâdâ nè'-binè' panèka atana'aghi lakèna, nèka dhâddhi ghânjhârân, khidmat, bânnya' ghânjhârânna. Mangkana nè'-binè' nèka mon ghânjhârânna kadhâng bânnya'an bân kè'-lakè'. Bânnya' ghânèka buktè. Ghulâ mon neng è compo' nèko muslimatan èkabâlâ. Sekarang hari Arafah. Orèng sè apasa hari Arafah nèka mangkèn panèka ngosot dâ' ka dhusa salama sataon sè kaadâ' bân sataon sè kabudi. Bâgiyân binèyan nèka bânnya' sè apasa. Bâgiyân lakèyan tadâ' sè apasa, pagghun ko'-roko'an. Ma' takar ghânèka can ghulâ. Neng Idul Adha, hari raya Idul Adha, èkabâlâ bi' ghulâ. Kadhâng hari raya Idul Adha panèka bâi, empèyan mon ta' bisa apasa hari Arafah tangghâl 9 Dzulhijjah, hari Tarwiyah 8 Dzulhijjah, atabâ pas 10 arè, 9 arè dâri tangghâl 1 Dzulhijjah ta' bisa empèyan. Panèka apasa neng è arè tellas. Bânnè pas apasa. Maksodda ta' adhâ'âr, ta' ngènom, ta' ngalakonè sè mabâtal apasa. Molaè bilâ? Molaè terbit fajar hari raya Idul Adha sampè' marè sakejjhâ' kan, ghun. Mon solat kol 7 dhâggi'ân, kol 6 tabâ. Solat kol 6. Tabâ kol 7, kol 7 asolat, marè asolat, pon adhâ'âr. Sè ta' adhâ'âr, ghun molaè dâri sobbhu, kol 4, 4, 5, 6, 7. Ghun 3 jhâm, nèka kadhâng mon kè'-lakè' nèka cè' nakalla. Jhâ' ghu-lagghu sè atellasan Idul Adha nèka pon ko'-roko'an. Rowa apasa 3 jhâm bhâi pon ta' kowat kadhâng. È compo' nèka bâdâ muslimatan. Muslimatan bân marè Jum'at, enga' ghellâ' nèka bân marè Jum'at, bânnya' dâteng nèka. Ghulâ lambâ' mabâdâ musliminan kèya. Bâgiyân musliminan, karè tello', karè duwâ', coma tadâ' kabbhi mangkèn. Sè muslimatan mangkèn 10 taon marè lambâ' pagghun anggotana dâ' nèka. Ghi kadhâng atambâ sakonè', kadhâng pagghun dâ' nèka rè kan. Nèka keistimewaanna nè'-binè' can kaulâ. Padahal tadâ' arèsan, tadâ' napa ghânèka ghun ngajhi malolo. Kadhâng mon kè' lakè', osa pacèng dâri arèsan, dâri napa bân malem ghânèka. Mon yang siang ta' bisa, pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Bilâ waktona ngecek haid, waktona ngecek haid, panèka sabellunna sarèn. Cek. Cara ngecek dâ' remma, cara ngecek, paso'aghi kapas. Napa? Kapas paso'aghi. Paso'aghi ka kamma? Paso'aghi ka dâlem farjina. Jhâ' war-ngalowar ghâllu, jhâ' lem ngèdhâ. Karna farjina nè'-binè' panèka, mon nè'-binè' onèng, kè lakè'an kadhâng bâdâ sè ta' onèng. Farjina nè'-binè' nèka mangkèn bâdâ ampèr, ènggi. Bâdâ ampèr dâlem, bâdâ kamar dâlem. Farjina nè'-binè' nèka nga' nèka. Mangkana orèng atanya masalah keputihan. Kè lakè' kadhâng ta' onèng masalah keputihan, kecuali memang neng-neng è medis otabâ napa. Kè lakè' ta' onèng kadhâng. Keputihan panèka dâ' remma hokomma keputihan. Keputihan nèka bânnè pas terlalu putih. Mon ini keputihan, terlalu putih, bânnè. Keputihan panèka jenis penyakit. Jhâ' sakèng lèsan nèka ajhâilan nèka keputihan. Bânnè kèng polana beccâ pas keputihan. Mon beccâ nèka farjina nè'-binè' pagghun bâdâ beccana padâ bân lèsan nèka tegal orèng apasa saarè mano. Ètèngghu ka dâlem bâdâ beccana bâdâ pagghun. Tapè mon sampè' ajhâilan, jhâil malolo ompamana. Nèka nyaman keputihan panèka, dâ' remma hokomma keputihan, manabi kalowar dâri ampèr lowar, ghun pèr-pèr lowar nga' nèka-nèka. Nèka hokomma mon ampèr dâlem, ulama bâdâ duwâ' pendapat, bâdâ sè adhâbuwâghi soccè, bâdâ sè adhâbuwâghi ta' soccè. Mon sampè' ka kamar dâlem kalowar ghânèka, bâ' ngadâlem, maka hokomma panèka ittifaq, sepakat ulama hokomma paham, ghi? Dhâddhi, ketika orèng ècapo' penyakit keputihan nèka mangkèn tèngghu sumber keputihan nèka kalowar dâri kamma. Manabi dâri palèng lowar, ampèr lowar, ampèr lowar nèka napa? Ampèr lowar panèka bâgiyân farji sè wajib èassaèn è bâktona istinja, è bâktona kèla kassa'. Sè wajib èassaèn, kamma sè wajib èassaèn? Okoranna manabi nè'-binè', èngghi panèka è bâktona kong-nèngkong nèka paddhâng. Mon dhâng la tèngkong, ghi ta' osa pas ra-kèra bhâi, ta' osa pas ca-kacaèn sampèyan, ghi. Mon iyâ bâgiyân sè paddhâng ra-kèra mon è bâktona kong-nèngkong, è bâktona akèla, è bâktona mandi junub, wajib ècapo'èn kèdhi' pabâdâ nè'-binè' junub, pas ghunjheng-manjheng dâ' nèka ta' sabâ', ta' èniyatèn ngassaèn sabâgiyân farji sè èlèmpatana ghânèka, nèka ta' essa, tan. Mon pas ghun mandi jheng-manjheng, dhâddhi kodhu capo'èn kèya ghânèka. È bâktona kong-nèngkong paddhâng. Mon kalowar dhâri ghânèka, nèka hokomma kapotèyan soccè. Sepakat ulama hokomma mon dhâri dhâlemma ghânèka, dhâri ka dhâlemma ghânèka, nèka hokomma dhâ' remma. Bâdâ sè adhâbuwâghi soccè, bâdâ sè adhâbuwâghi najis. Nyamana noro' sè soccè ghi jhâ' padâ ollè. Mon kamar palèng dhâlem polè, nèka najis. Kamar palèng dhâlem ko' ka'emma okoranna. Sè ta' terjangkau bi' dzakarra orèng lakè' bâktona dhâddhi ta' kala lalancongan lebbi 20 senti umpamana ghi. Ta' terjangkau. Mon kalowar dhâri kassa', berarti hokomma dhâ' remma. Nah, najis. Paham ghi? Nèka polana bânnya' neng medsos kadhâng sènga' jân. Ghellâ' segghut viral ghânèka. Ngatawèn mon nè'-binè', mon abhâjângnga sidina. Napa sidina? Nèka bânnè sidina nèka ngghi. Nèka CD kaset. CD nèka celana dalamma bukka', tako' mè' ècapo'èn najis farji. Nèka kalèro jân ghulâ. Bahkan mon teppa'an ta' ngangghuy CD, ngangghuy baik lakè' otabâ binè', mon binè' koca'na salebbâr, koca'na napa, napa polana? Bhumè panèka nyo'onnaghi sapora dâ' ka orèng sè asolat ngangghuy celana dalam. Mon binè' ngangghuy kakabbhi kadhâng, kèng ghun kè lakè' kadhâng pas Pas ta' ngangghuy lebbâr kananna solat. Ngangghuy solat ta' èdu'aaghi bi' napa, bi' bhumè. Bânnya' è kètab ngghi. Pon parèksanè ka Kè Ahmad panèka. Di bhumè nèka nyo'onnaghi sapora mon pas napa? Mon pas ngangghuy calana, saporaaghi orèng ka'dinto tè. Mon pas sampèyan ta' ngangghuy calana dâlem, lakè' atabâ binè', adâ' ta' nyo'onnaghi sapora. Lesso ko'. Sè nyo'onnaghi sapora. Ta' alebur. Dhâddhi mon kèng jhât, anapa? Ghun mang-mang najis, ca'èpon. Sè pas napa? Mon ghun mang-mang najis, kaidah mazhab Syafi'iyah, "Anna la nunajjisuhu bisyak." Kita, mazhab Syafi'i, tidak menajiskan perkara hanya berdasarkan syak atau ragu. Arè najis, ta' bhunten, najis, ta' bhunten. Tadâ' indikasi ponapa, tadâ' tandhâ ponapa. Maka hokomma dâri masot. Kan ghi' mang-mang, arè najis apa soccè, apa najis apa soccè, maka hokomma dâri apa? Soccè, karena mazhab Syafi'i mungkin berdasarkan mang-mang, tadâ' indikasi, tadâ' korina, tadâ' tandhâ, panèka hokomma soccè. Polana nè'-binè' kadhâng cè' waswas teker. Kadhâng bâdâ sè cè' ènthèngnga ka najis, kadhâng bâdâ sè cè' kettetta. Ghânèka padâ kalèrona. Ènthèng ka najis kalèro, pas cè' kettetta teker napa? Teker mang-mangan, teker waswas. Panèka jhughân kalèro, karena orèng waswas dhâbuna ulama panèka imma jahlun fid din au hablun fil aqli. Mungkin karena pengetahuan agamanya panèka korang, orèng waswas nèka, atabâ perasaanna nèka mangkèn lemah. Jantungnga lemah. Akalnya panèka lemah. Sala sèttongnga duwâ', orèng waswas imma khablun fil aqli au jahlun fid dini. Dhâddhi, pas ta' bhâghus, tat-ketat ghellun masalah najis ta' bhâghus, tapè mon ènthèng ghi' kalèro. Allahumma sholli ala Muhammad. Bilâ sè ngècèka? Sabellunna napa? Asarèn, sabellunna asarèn ècèk. Tapè sè ècèk nèka mon mang-mang sampèyan mon jelas terros dâ' nèka ghâruwa la èkarassa, jhâ' ghi' ècèk-ècèk, iman ka kapas angghi. Paggun-paggun anu. Mon sampèyan mangkèn ra-kèra, engko' la marè, ra-kèra marè haid, ambu kalowar dârâ apa enjâ'? Kassa' teppa'na kassa'. Panèka è bâktona para' asarèna, cèk. Kapas èpasra'aghi ka jhâ' war-ngalowar, jhâ' lem ngadâlem. Di dâlem napa? Melewati kennengngan sè peddhâng è bâktona kong-nèngkong. Jhâ' lem ngadâlem ongghu, sakonè' bân tegghu'i nèngghi. Tako' pas nyono' ka dâlem dhâggi'ân. Èlang. Ghulâ ta' onèng bâdâ carèta ghânèka ongghuwânna bhunten, ghi' can ghulâ bânnè fiksi. Bâdâ carèta fiksi, bâdâ orèng berhubungan ngangghuy kondom. Onèng kondom? Onèng. Hubungan ngangghuy kondom. Asal kondom mungkin serret. Yang terlebih abit-abit teranu daripada mungkin napa nyamana longgar. Tanyonok ka dâlem. Tanyonok ka dâlem. Mangkana, iyâ, anu dhâddhi lèntè. Èghutè. Lèntè noro' kalè ka dâlem nè' kènè'. Marè ghânèka ngandung, dhing lahir dhâri kandungan panèka, ternyata ana'na langsung ajubâ'ân. Kondom dhâddhi jubâ', pas lèntèna dhâddhi tongket. Langsung pas ngoca', "Ma'asyiral muslimin."